Tervist! Mobiiltelefon kui selline ei ole enam ammu lihtsalt mobiiltelefon. Kui vaadata, mis meil siin laua peal on, siis pigem võiks ta meenutada kui personaalarvuti lisavarustust. Küll aga see päris nii ei ole. Täna olen kutsunud sellest rääkima Anti Kõrve, kes on Samsungi esindaja. Tervist! Tere! Et kõigepealt niisugune huvitav sõna nagu Samsung Tex. Mis asi see on? Jah, täpselt nii, et tegelikult kõik need asjad, mis me siin laua peal näeme, need käivad selle Samsung Texiga kokku. Ja Samsung Tex ise oma olemuselt on tegelikult selline telefoni operatsioonisüsteemi sisse arendatud tavaarvuti, meie jaoks tavaarvuti kasutaja liides. Ehk siis teise sõnu, ühendades siis oma telefoni vastava dokiga, Või sobiva kaabliga on siis võimalik saada just kui selline meie mõistes tavapärane tööarvuti ekraan, kus on ikoonid, kus on erinevad aknad ja teha seal tavalist arvuti tööd. Just, selge. Nii, aga rääkisid dokist, et kui ma nüüd telefoni dokiga ära ühendan, siis millised lisavõimalused mul juurde tulevad? Jaa, täpselt, et dokide osas tegelikult ma kõigepealt mainiksin ära. Meil on kahte tüüpi siis dokke, et esimene variant oleks siis selline dok, mis on meie jaoks pikali dok ja miks ta on pikali dok on sellepärast, et telefon kinnitub siis siia dokki peale ka niimoodi lamavasse asendisse. Ja sellise dokki puhul see lisavõimalus on see, et kui sul on siia dokki külge ühendatud ekraan ja muud lisaseadmed, siis sa tegelikult ka seda telefoni saad kasutada siis kas mingi puuteplaadina või klaviatuurina. Teine dokk, mida Samsung pakub on, ja mida mul siin kahjuks näidata ei ole, on püstine dokk, kus siis sellist puuteplaadi ja hiire funksionaalsust ei ole. Küll aga sellel dokil on olemas võrguühendus, et kui keegi soovib ka võrgukaablit ühendada sinna dokki külge. Et see pikali dok nii-öelda tema siis telefon peab olema wifi võrgus, et just nimelt. Telefon peab olema wifis. Aga millist tüüpi telefonidega see dok töötab? Tegelikult Tex-režiim kui selline, seda on juba küllaltki pikka aega arendatud. Ja esimene siis telefon, mis töötas Tex-režiimis, oli Samsungi Galaxy S8, ka siis S8 Plus, sealt edasi juba siis Note 8 ja praegusel hetkel siis samuti kõik S ja N-seeria telefonid toetavad Tex-režiimi. Aga kui meil nüüd dokki ei ole kasutada, ehk et siis me näeme, siin on meil mõned kaableid, et me saame tegelikult seda Tex-režiimi kasutada ka ilma dokita. Jah. Just nimelt, et kaableid on siis Samsungi poolt, mis on valmistatud kaableid, on kahte tüüpi. On selline lühem kaabel ja on selline rullis veidi pikem kaabel. Mis nende kaablite vahe on, on see, et ühe puhul see kaabli otsik nii telefoni kui ka siis ekraani poolel ei eelda mingit omakorda pikemat kaablit, et telefoni ja ekraani saab oma vahel kohe ühendada. Ja lühema kaabli puhul siis võib selle võtta kaasa kuhugile nõupidamiste ruumi, kus juba on laua peal näiteks HDMI kaabel ja selle omakorda sinna külge ühendada. Ja tegelikult töötab ka iga kolmanda tootja USB-C kaabel, mis võimaldab ühendada ekraani telefoniga. On väga hea. Vaatame korra edasi, mis siin laua peal on. On meil ka kell olemas, ehk et Samsungi nii-öelda nutikell. Et kui me selle nutikella endale soetame, siis kuidas ma seda saaksin telefoniga ära ühendada? On see nii-öelda keeruline protsess? Ei. Protsess ei ole keeruline. Tegelikult praegusel hetkel on juba Samsungi lisaseadmete ühendamine, siis mitte nüüd ainult siis kellade puhul, nagu mul siin on kaasas, see on siis Galaxy Watch Active, meie siis ütleme üks kõige värskemaid nutikellasid ja kasigi siis näiteks meie Galaxy Buds, juhtmevabad kõrvaklapid, mida mul siin hetkel kahjuks kaasas ei ole, nende ühendamine tehtud väga mugavaks. See tähendab seda, et kui mul on telefon laua peal, see on sisse lülitatud, seal on sisse lülitatud Bluetooth-režiim, siis tegelikult lihtsalt karbist välja võttes ja siis kella või kõrvaklapid sisse lülitades, siis telefon automaatselt tunneb ära, et tema läheduses on mingi uus
kantav seade ja automaatselt küsib, et kas sa sooviksid seda ühendust teostada. Et kadund on see aeg, kui peab kuskil menüüdes ringi kolama, värskendama, otsima ümbruskondseid seadmeid ja nii edasi, et tegemist on väga mugava lahendusega. Okei, aga kui me räägime nüüd kolmandate tootjate lisavarustustest, nagu näiteks meil on siin klaviatuuri toodud juurde, ja. Et kuidas tema ühendamine käib sarnaselt või on siin mingid erinevused? Sarnaselt ja erinevalt. Et päris nii mugav ei ole. See klaviatuur tegelikult siia juurde oli toodud just nimelt ka selle teksiga seoses. Et kuigi teksil on olemas USB pistikupesad, siis olgem ausad, ega meist väga paljud enam ei kasuta USB juhtmega hiirte klaviatuuri. Et kui klaviatuur on Bluetooth ühendusega, siis täpselt samamoodi saab selle ka ühendada telefoni külge ja siis seda näiteks kasutada selle tekstrežiimi juures. Väga hea, tegelikult niisugune hästi tore ja põnev, kuidas võime lausa äkki öelda, ökosüsteem, mis on nüüd loodud. Küll aga kui ma olen eelnevalt mõne teise tootja telefoni kasutaja, ehk et kuidas mul on võimalik siis tulla üle Samsungile nii-öelda võimalikult mugavalt, et kõik oma andmed äkki uude seadmisse kaasa võtta? Jah, see üle tulemise protsess on püütud teha väga mugavaks. Ja üks põhjus tegelikult ei ole üldse see, et me tahaksime nii väga, et inimesed tuleksid üle kogu aeg teiste tootjate telefonidelt, vaid ka sellisel juhul, kui sul on endal Samsungi telefon ja sa ostad uue Samsungi telefoni ja tahad saada ka kõik oma vanad andmed, pildid ja muud asjad oma vanast telefonist, siis uude telefoni. Et selleks on Samsungil olemas eraldi siis ütleme lahendus. Selleks lahenduseks on Samsung Smart Switch, ehk siis targalt üle tulemine ja selle lahenduse siis kasutamiseks on paar erinevat varianti. Tooks võib-olla siin kohal välja kõigepealt selle, et võimalik on andmeid edastada üle õhu. Nii sellisel juhul, kui mõlemad telefonid on siis ühendatud samasse Wi-Fi võrku, aga meie võib-olla soovitaksime tegelikult kasutada sellist väikest adapterit. Ja. Selle väikse adapteri võlu on see, et kõigepealt ühendades see adapter siis oma uue telefoni külge, saab siia, kuna siin on standardne USB pistikupesa, ühendada ükskõik millise teise tootja telefoni nii-öelda laadimiskaabli ja selle tulemusena on see ühendus väga stabiilne ja kiire. Nüüd selline väikene lisaseade tuleb kaasa meie S ja N seeria telefonidega. Võimalus on seda ka eraldi osta, aga kui paljud inimesed ei tee seda igapäevaselt, siis sellisteks ühekordseteks kordadeks võib pöörduda ka meie Samsungi esinduspoodi Tallinna Ülemiste keskuses, kus siis teenindajad aitavad selle sama protsessiga. Väga hea. Kui me nüüd rääkisime sellest mõnusest mugavast protsessist, siis millised andmed tegelikult nüüd liiguvad siis minu vanast seadmest uude seadmest, et mainisite pilte ja võib-olla videod. Mis sealt veel üle tuleb? No lisaks piltidele ja videotele, näiteks Samsungile üle tulles, liigub sealt peaaegu, et kõik, mis su vanas telefonis on, kuni taustapildi ja seadistusteni välja. Et võib-olla üks asi, mis ei tule kaasa, on erinevate rakenduste paroolid ja sisselogimised. See on ka enesest mõistetav, sest see on puht turvalisuse aspekt asjade juures, et neid andmeid Samsung endale kusagile ei salvesta, aga küll aga need rakendused isegi, mis sul telefonis on, et need kõik kopeeritakse üle sinu uude telefoni. Et see nüüd võib veidikese erineda tootjalt tootjale, aga Samsungi puhul jah, peaaegu, et 99% asju tuuakse üle. Uude seadmisse üle, väga lahe. Küll aga tänapäeval on meil erinevad pildid, videofailid läinud niivõrd kvaliteetseks, ehk et nende maht on päris oluliselt tõusnud. Loomulikult on ka telefonide enda mahtuvust tõusnud, küll aga ma võib-olla kõik ei tahaks kas äkki telefonis hoida, ehk et nii-öelda pilveteenus. Et kas meil on, Samsungil on ka mingi pilveteenus pakkuda kasutajale? Jaa, Samsungi siis ökosüsteemi poolne pilveteenuse alternatiiv on Samsung Cloud. Ja
kuigi paljud inimesed sellest ei tea, siis väga suure tõenäosusega see juba mingil kujul töötab nende telefonis, sest et telefoni esmakordsel seadistamisel küsitakse seal, kas soovite luua endale ka Samsungi kasutajakontot. Ja selle kasutajakonto loomisel tegelikult tekib ka telefoni siis juba see Samsung Cloud funksionaalsus ja seal Samsung Cloud funksionaalsuses siis nagu ka sina juba mainisid, et on võimalik väga lihtsalt hoida pilte, videosid, aga võibolla mis on kõige olulisem on just nimelt igasuguste varukoopete tegemine või õigemini isegi mitte varukoopete tegemine, vaid lihtsalt selle nii-öelda pilve seadistamine ja oma telefoni unustamine ja telefon ise juba teab iga öö, kui ta kuskil öökapi peal laeb, et ta varundab siis kõik päeva jooksul toimunud muutused, lisandunud rakendused, pildid, muud asjad siis sinna Samsungi Cloud portaali. Väga super! Nii, aga mina tänan ja teiega head vaatajad kohtume juba järgmine nädal uues Digitarga saates.